MDC go back. Go back, go back. J.I. Kathar go back. Go back, go back. J.I. Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. J.I. Kathar go back. Go back, go back. APHLC go back. Go back, go back. J.I. Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. APHLC go back. Go back, go back. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP long live. Long live, long live. Narendra Modi long live. Long live, long live. Doctor Himanta Biswa Sarma long live. Long live, long live. Zindabad. Zindabad, zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. APHLC adim ave. Ave, ave, adim ave. APHLC adim ave. Ave, ave, adim ave. APHLC aphan dim pekthekthe. Pekthekthe, pekthekthe. APHLC aphan dim pekthekthe. Pekthekthe, pekthekthe. J.I. Kathar adim ave. Ave, ave. J.I. Kathar adim ave. Ave, ave. J.I. Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. J.I. Kathar go back. Go back, go back. J.I. Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. APHLC go back. Go back, go back. J.I. Kathar go back. Go back, go back. BJP long live. Long live, long live. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. J.I. Kathar go back. Go back, go back. J.I. Kathar go back. Go back, go back. APHLC murdabad. Murdabad, murdabad. APHLC murdabad. Murdabad, murdabad. J.I. Kathar go back. Go back, go back. J.I. Kathar go back. Go back, go back. APHLC murdabad. Murdabad, murdabad. BJP long live. Long live, long live. BJP long live. Long live, long live. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. J.I. Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. APHLC murdabad. Murdabad, murdabad. J.I. Kathar go back. Go back, go back. J.I. Kathar go back. Go back, go back. APHLC go back. Go back, go back. J.I. Kathar murdabad. Murdabad, murdabad. Zindabad. BJP long live. Long live, long live. BJP long live. Long live, long live. Ahithi along nelitum dak Mondol Nomati Yuva Morcha pen sitame alangli J.I. Kathar alanglitum party along keklemdun aphu kavenai abangphu pusi nelitum jongpon nangkokpo akehai la Hukum Sing Teron, alangli inut aphu kave pusi nelitum abang jongpon nangkokpo. Alangli non hejong Diphu ahithi along sitame alanglitum, ilitum non CM public interaction program dobom angbong sitame alanglitum Tuliram Ronghang sir amephi kekaipon nelitum theklongsi nelitum ning cherengnolo. Lason athaksi nelitum dak Nomati Mondol Committee pen patirpi ponlo, nelitum Yuva Morcha atum cherapdunsi nelitum lapuson asai kedengpon ning kephuphe theklongsi nelitum alangli J.I. Kathar amephi kaipon nangkoklo. Pini kadokave nelitum Yuva Morcha along klem bangphu bangphi atum an chetongsi alangli mephi kaiponlo. Tum la tongsekot pen J.I. Kathar amephi me kaipon nangkok abang lahenlo. Je komane Hukum Sing Teron pen komane abangphu Ronjit Kramsa alanglitum preng kechehang ajoine pen alanglitum kacharvo along dak political anat kepalutpon la APHLC a-party atum labangso kevan abang kechokche, anpen alanglitum jitu Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang aphan akoi kipipon abangke lake jasemet nelitum pinrem ponlo, athema komane preng kechehang, komane preng kechehang kacharvo along abangke laso Tuliram Ronghang aphan akoi pipedet nangji, athema je preng kechehang lapen komane kacharvo kopine bang personal kechelang selet laso along abangke la J.I. Kathar atum chijokdunledet nangji pusi nelitum abangke pini abangke J.I. Kathar aphan pinrem ponlo. Ahokpet abangke nelitum J.I. Kathar aphan pinrem tungte sitame lason bang preng kechehang along party amen kepalutpon alanglitum Doctor Tuliram Ronghang aphan akoi kipipon thap abangke nelitum jatkuri kroikre, Laso ajoine si pini abangke J.I. Kathar aphan pini abangke amephi me kai pon nangkoklo, lapen monenphi monongno lason akam klemkledetji aphansi nelitum pen abangke la J.I. Kathar atum aphan warning ason piponlo. Athema je ha 1986 a-movement ahut ason hem isi sitame chedam longle chevang longle, mena mena hiyan kechelangselet, hem rit me kachekai, lason apuribek non kevan thuji pu la APHLC atum kabor-i abangke nelitum jat kuri kroi-en-e, lapen labangso a-J.I. Kathar aphan nelitum pinremlo. Pini labangso ajai mek along pensi nelitum la APHLC along a-leader J.I. Kathar aphan nelitum abangke pinrem ponlo. Sodak pen pinremlo je monenphi sitame lason akam klemkledetji aphan. Athema khei hiyan, khei chingrum nangji, khei do-an abang ning isipet nangji pulo tangte lason komane kechebohong along, komane pereng kechehang along, komane kecharvo along abangke party along, song along palut ponpedet nangji pusi nelitum pen abangke pachinilo. Athema lason jongsi klembom pulo tangte ilitum Karbi akhei atum ning isi kedo thekji ke lake monenphi monongno sitame laso angthek theklongledetji. Lasi pini pen abangke je nelitum Bharatiya Janata Party ahin pen la J.I. Kathar aphan jasemet pinrem ponlo, lapen alangli mephi sitame nelitum pen me kai ponlo, monenphi monongno labang pereng kechehang, komane personal labangso bang kecharvo along abangke Doctor Tuliram Ronghang aphan abangke la akoi piponpedet nangji pusi la J.I. Kathar atum aphan sitame pachini ponlo.